ujan di ateh rumah, ari ujan kain calemong jo baliak di sawah, tek, bah. Rumahnyo rumah di ma? Rumah ma? Tu kok dangan urang dulu. Awak kini di ma ko? Awak tangah sawah, Pak, den. Ah, tu puangan sawah tu sialan, anak-anak. Ha, lah, kariang sawah den, nah. Den paralu ketek, nah, mah. Carian den bini, tek. Kawan samo gadang jo den lah anam anak, ah. Lah duo cucu den ndak iyo babini dah. Atiak basobok marandonyo. Ndak namo den disabuik urang dah. Pai marando, mang, yo. Ha, lah lapuak den marando, carilah ni bini, dek, dek. Carian dek, dek. Ndak galak, dek. Etek lah balaki tu sanang ti, dek. Ndak corek etek jo laki, etek dijajan etek lai. Kalau kalua aki den ngecek, ah. Alun bini, Mak Son, lah. Alun mamini lah jurang, nak kompek. Di siko alun mamini. Di siko. Di rumah ndak jo mamini dah. Tu nan kabara bini carian? Tu nan partamo. Nan kaduo? Sadang diproses. Tu marando kini tu. Kini yo. Jua kawan lalok. Jo baru. Eh, sasek. Eh, iyolah, Tek, carian, Tek, Tek. Ade, den carian beko yo. Tanangan jiwa, de. Kecek ka baruak tu, den ka babini baru, baruak. Oh! Iyo, iyo. Buak Son Marando. Iyo, Mak Son Marando. Bara urang ka dicarian bini? Ciek, duo, tigo, ampek. Sadang ciek jo ndak tolong, ndak jadi ka makan. Jo umpuik umui. Kandak mancari barondong sawit ka dalam tanah. Ka maambiak kayu somel ndak lo ado lai. Ha, ha. Urang amuah balaki, tapi ndak jo iko, urang takuik jo apak baruak, malu amuah urang jo Mak Son. Uni baju putiah tu ke takuiknyo. Uni, uni baju putiah. Oh, uni. Oh, oh, alah. Amuah uni balaki juo ndak kan? Ah, uni takuik jo apak baruak kan? Ayo, ceknyo. Eh, kalau indak lah, tapi jan jo tangan kida ni. Ha, awak ndak di London, di barat bagai dah. Ha, tu. Cubo baliak kecek uni tu, sadang iyo kecek. Cubo baliak. Sadang iyo kecek. Ado sadang iyo. Sadang iyo. Indak sadang iyo doh. Sadang indak. Den sadang gagah. Hei, ya, ya, lah lamo dek marando. Hei, coy. Ahek. Oi, nan kok lamo indak babini, oi, Mak Son, oi, bujang lapuak urang imbaukan, bujang lapuak urang imbaukan. Oi, nan kok nasi dapek dibali, Oke, DJ. Halo, buat, Pak.